libatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ati-ati doh pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, selamat hari Minggu, salam sukacita. Dan selamat hari Natal. Di hari yang berbahagia ini kami Pendeta Rikordias Silaban bersama keluarga dan anak-anak. Pertama-tama mengucapkan selamat hari Natal. Diamuna kamanami nanami nahina holongan di bagasat Yesus Kristus. Di dia pihamunaing maringanan. Tang yang nami anggiat matotong di parrohai Tuhan tahamu di perayaan Natalon. Makorhon halas niroha godang matutu haroron itu hatta Yesus Kristus naung tatomutomui. Tapi nami matuhamu saluhutna nang huria marsadasada. Asa totong mamar sangap tuhata digulmi ni nguluta. Mari Bapak Ibu Saudara-saudara, di hari yang luar biasa ini kita tetap setia mendengarkan firman Tuhan dan Yohanes 1 ayat 1:14. Dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai. Imana saur tu debata dimulanai. Saluhu nai marhite sian hatai do ubahin nama jadi. Jala dang adong nanggosada sian naung jadi naso marhite siani. Di bagasan hatai do hanguluan, laos hanguluan do panodang ni hajol maun. Namar sinodang do panodangi di bagasan na holum. Alay dang dijakon na holumi. Hehe do sada halak sinuru ni debata, si Yohanes do guarna. Si tidangi do ibana ubahen na roh, asa di hatidak ko panodangi. Ang giat gabi porsea sa luhut na marhite siyan ibana. Dangapala ibana panodangi. Na makatidak kon panodangi do tahe. Alay, nung ngamadok ro ujuitu portibio panodang na sitongi. Na manodangi na sa colma. Di portibion hiad do ibana. Jala marhite siyan ibana do majadi portibion. Hape dang ditadda portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hian. Gabedang dijakon akka na di ibanay ibana. Alay manang pigan na madjakon ibana tu sido di lehon huaso. Asa gabi anak ni debata na sida akka na porsea di goarna. Ima akka na sotubu siyan mudar. Manang siyan sakap ni daging. Manang siyan sakap ni bawa. Tung siyan debatado. Gabi daging mahatay jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na. Imahasangapon ni anak sasada na siyan amay gok asiniroha dohot hasitongan. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasih oleh Tuhan kita Yesus Kristus di momen Natal yang berbahagia ini, ada 5 hal yang mau saya tekankan untuk kita renungkan dan kita hidupi. Yang pertama Bapak Ibu Saudara-saudara, dalam Dia ada hidup dan Dialah terang manusia. Nah, bagi amanginang, saudara-saudara, kawan-kawan semua, siapakah Tuhan kita Yesus Kristus yang sudah datang itu? Apakah memang Dia adalah hidupmu? Apakah memang Dia adalah terang bagimu? Mari kita renungkan Bapak Ibu Saudara-saudara. Karena Tuhan Yesus datang agar kita hidup dan beroleh terang dan beroleh kehidupan. Di bahini manotong mamanginang. Di bagasan perngulut tasiganupari. Mangulu hita di bagasat Yesus Kristus. Mangulah hita bahen sangap di Tuhan Yesus Kristus. Jala totongma Tuhan Yesus Kristus nata pangasahon. Laho manodangi nasa panggulmiton ninguluta. Laho manodangi nangakaparsoryon nang parukilope. Nah itu yang pertama Bapak Saudara-saudara. Yang kedua, dengan jelas dikatakan oleh Yohanes bahwa dunia tidak mengenal dan tidak percaya kepada terang itu. Anggo portibio tutu tungso dihapor siaido Tuhatta Yesus Kristus. Di bahini, unang makiripo di hasianganon, unang sayholan na di portibion gulut, unang sayholan na di portibio pasari-sari. Aidang ditadda portibion yang gopanodang na sitongi, ima Yesus Kristus. Asa di momen perayaan Natalon dipaingot kita kamangenang. Unang sarobak kita dohok portibion. Unang dos kita dohok portibion. Alay marhasurungan ma. Songon anak hatiuron. Asa totok kita kamangenang. Porsia di Yesus Kristus. Unang magabi si uton portibion. Yang ketiga Bapak Saudara-saudara. Yohanes menyaksikan maka tidakon
isedo Jesus Kristus si balue. Nuaing hita masih tidang ini Jesus si Bapak Ibu Saudara-saudara. Kitalah yang menjadi saksi. Layaknya Yohanes yang bersaksi kepada bangsa itu bahwa Yesus adalah terang dunia yang telah datang di dunia ini. Di bahini dipanggul miton ningolup siganupari asa totong ma Bapak Ibu Saudara-saudara. Kita bersaksi bahwa Yesus adalah juru selamat, bahwa Yesus adalah hidup kita, bahwa Yesus adalah yang telah menyelamatkan kita, yang telah mengasihi kita. Maka bersaksilah di setiap kehidupanmu. Pun ada pergumulan, pun ada persoalan di tengah keluarga, pekerjaan, dan lain sebagainya. Tetaplah engkau bersaksi bahwa Tuhan adalah terang, Tuhan adalah kehidupan, Tuhan adalah jawaban dari setiap pergumulanmu. Yang keempat, mertua mah akan nama Jakob panodangi. Aiguaro manasida anak di debata. Ate Bapak Saudara-saudara. Berbahagialah orang yang telah menerima, menyambut terang itu, yaitu Yesus Kristus Tuhan kita. Aka isedo aka manginang nama jakon panodangi. Ima nasotubu sian tahi-tahi ni jolma, nasotubu sian roha-roha ni jolma sabing. Tetapi orang itu lahir dari Allah, dia berasal dari Tuhan. Dialah orang yang percaya itu. Maka Bapak Saudara-saudara, mertua maho molototong porsia ho di debata jala dijakon ho panodangi di ngulum. Asa molotung piadong akka parsorion, molotung piadong akka parukilon. Tetap kita diterangi oleh terang yang sejati itu, sehingga kita boleh melihat jalan yang benar, sehingga kita boleh melihat jalan yang baik, mana jalan yang dikehendaki oleh Tuhan dalam kehidupan kita. Dan yang terakhir Bapak Ibu Saudara-saudara, gabe daging mahatai jalamian di bagasan nguluta mian di tonga-tongata. Ise do hatai ima Yesus Kristus Tuhatta si paluai. Raja ni hadamion, penasehat yang ajaib, Allah yang perkasa, Bapa yang kekal. Begitu Yesaya 9 ayat 6 bersaksi. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, saya tajak koma panodangi raja ni hadamion naung roi di pardalanan ni nguluta. Maka Tuhanlah yang senantiasa menerangi hati Bapak Ibu Saudara-saudara, sehingga apapun persoalan pergumulan di momen Natal ini, biarlah Raja Damai, Yesus Kristus itu tetap memberikan kedamaian, ketenangan hati dan pikiran, sehingga kita boleh menyikapi segala sesuatu dari terang Kristus, dari sudut pandang Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Totong mamanginangda, semangat mahita, posrohatta dituhatta, tadalani ma parnguluton di bagasan pakrimun hapor siaon nang holong niroha. Akhir kata Bapak Ibu Saudara-saudara, selamat hari Natal. Tuhan Yesus memberkati. Taedeho ma bukwede nomor 54 ayat sada sahat tu ayat tulu. Sonang ni borginai ujuro Yesusi sonang modundo halak sude holandu ana dungodope mangingania nakna Yesus Tuhatai denggani bornginai ujuro Yesusi tu parmandi Betlehemi di paboapar di surgoi nunga
ngolu Yesus Tuhatai gorangi warisi dinaro Yesusi malu apar dosamu sian hamago wana sude alaro sipa ngolu Yesus Tuhan diperbadiai dibatasi pardamai mahamuga bisundingkan jala diramoti marohanang pikiran muna ya soha surahan sahat rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.